Ya naravuzemo Landry nkuko harimo abandi kandi sinavuze Landry kubera katso gusa abantu atani ikintu na kimwe bariko barakora cyo tuma kigirira akamaro naka ugasanga ni babantu bariko barahuza ku ma TV yabo intara kanzi fise commune zinga yanazo nibuka uri gihemu nivyo mbonye zivyo mbwiwe wasiwe Landry yamvumbuye kuko namuririmbye ubu ndamwandikiye cyahita mbaza nguri ngundi kumva telefone blues melody laryoye powe mu kinama akora body musi nka ronke nahavugira MC Breezo. Yeah, it's your boy MC Breeze from +257. Ndakubwira ati bubanza ugire subscribe, like na comment. Buja flavor. Tukuzinga korinka ibi natwe tukaca tubazanira tukababereka muri Buja flavor bit. ya fresh sound Fresh. ya Ize neza. yandashim now Yap. Nitwa Buja flavor. Witwa gute? ya banyita U1B U1B forever. ya U1B forever and ever. Numuririmbyi ubona ko ari karakora neza ibikorwa kandi bimeze fresh. Bro, ramutse abakunzi ba Free TV. Ya ndabara mukije cyane kandi ndabakunda sana ya. Waradegoma. Cyane ndabakumbuye sana twaherukana kera ariko tu nibaza ko ibintu ari bon nyine tuguma dutera intambwe nibaza ko nabo nyine bakomeza gutera intambwe. Ya. Isi ni indirimbo wakoze kandi iyi indirimbo irimo hip hop irimo amajambo agumye kandi arimo ukundi kuntu ushobora kuyumva. Duha kapera kwanza ka isi. Yeah. mpenje wasiwari undie uri gihemu nivyo mbonye zivyo mbwiwe wasiwe wasiwe ni indirimbo ubona ko yari ifise amajambo menshi ariko yarahanyuze aca hazindi yitwa Buja flavor. Why Buja flavor? Ya ndirimbo arengaze kuduha kapera zamani. Ya nibaza kandi mu bambere mwata abakunzi ba GTV nibaza ko ari bo bambere batanguye kuyumva. Ya turavuga ati ko bayinyivye ko naramvise amakuru bavuga ko bayikwivye. Ninde yayikwivye wamenye? Ya byarashitse indirimbo nayisohoye bitari muri program. Kuko indirimbo nayo ndemaranye imisi nabifise izindi project ndiko ndakora nashaka ko zibanza gutangura ariko nza gusanga indirimbo yasohowe ntiyashizwe kuri YouTube gusa nabonye barayihanahanya ku ma telefone kinsanga indirimbo yamaze gutangwa maze kubimenya mpitamo kuyisohora nana nabipanze mva nta muntu yari yiteze gishasha muri no misi kubera bivanye n'ivyo nari ndimo ariko tu byarashitse nubwo byambabaje ariko tu Imana yonyene. Yes, bakunzi ba Free TV ndakwibutsa kugira subscribe kuri channel yacu nukuri ku Imana. Ndabisavye kandi ndafukamye kugira ngo imbere igihugu cacu. Bimeze gute rero? Uno munsi navuze nti reka ndamurondera U1B forever. Muri ya ndirimbo Buja flavor waravuze Landry promoter. Ariko hari umuntu yavuze ati mwe kubera iki muja kurondera Landry promoter bakoresha ibiganiro kandi hari abanyakamenge baba presenter. Ja nibaza ko ntavuze ko namurondeye. Ja naravuzemo Landry nkuko harimo abandi kandi sinavuze Landry kubera katso bigiye nashatse kuvuga hari kubera ko ya urashobora gukoresha izina ryana mu wundi arakora hari abandi akoresha ibiganiro hari abandi ibiganiro kandi aje arakimpaye nubwo navuze ati yamvumbiye ko namuririmbye ariko tu je ntagwa ko nigira korana ibintu byose ndabikora aricyo nifuza kugeraho hanini kugira ngo ihindutse muri society mani uwo muntu yavuze ati kubera iki muja kurondera Landry promoter kandi muzi ko abanyakamenge bakoresha ibiganiro ya mbere nibaza ko mbanga mu Kamenge sinibaza ko ndi umunyakamenge tushobora kuba n'uwo mu kindi gihugu canke indi ntara je ndi w'imatongo mu Kayanza je sindi umunyakamenge ariko rero kuri ivyo sinzi programme ziyo ya sinzi programme ziyo ariko naravuzemo ati ya abateje imbere umuziki nyene batiyaga twenge nini nibwo butumwa nifuza gutanga usanga twahuje nakana abana tanisho bariko baramara society babantu bo gucafuza iki gusa
abantu atani ikintu na kimwe bariko barakora cotuma kigirira akamaro natwe ugasanga ni abantu bariko barahuza ku ma TV yabo ya nibwo butumwa nashatse gutanga tu ariko Landry ahari yubahwe ndazi ko akora fresh ariko tu agera na duke ahindura ya yes ku butumwa wari watanze bwo bwarashitse ku waruburungi ya indirimbo nayisohoye higejo ya nayisohoye higejo mwijoro nibaza ko ubutumwa bariko barabwakira yani bon abamaze kuyumva nibaza ko ubutumwa bwakira fresh abatarayumva nabo bagende bayumvirize kuri channel yanje ni U1B Forever hama barabe bumvirize iyo ndirimbo kwanza n'ubutumwa burimo nabutanze ubutumwa kuri beshi ya bahonje gato ya yeah bisanga mani ciyumviro cyari ciza naho nabikoze ariko ntigeze nshimigwa ngo bubaba nteje imbere indirimbo bakanka no kuyiposta tarukuntumira muri show z'uburofa je ariko ngitike ntako yova Landry yamvumbuye kuko namuririmbye ubu ndamwandikiye cyahita mbaza ngurinde aboteje imbere umuziki batiye agatwenge ngo twahuja Isaac na Hosy Naske inasesi ubundi kumva telefone blues melody laryoye powe mu kinama akora body musi nka ronke nahavugira iyi ndayikoze ndazi ntizigera ivuzwa ko ngo aba DJ bacu bavuza gusizitambika bababaza no kubona iterambere ryanje bakanka kumvuza bakavuza gusizo hanze yuwani barashoboye kuki tutamwumva mpano zabeshizi zigwa nk'ikiri mumva nabaye muri empire kuva umwaka ntavuze ariko nirukanyo ntawe na yagasabune telefonera dramatiwo muri Bantu Boy umumbarize nimba yatahuye ivyo oh la la bakunzi ba Free TV romba ko birimwo indirimbo irimwo amajambo menshi kandi ashobora gukora kuri benshi ati rero indirimbo nta niyo bazovuza ya muri make uzumva ngo bavuze zitambika ariko hari abanyeretse urukundo babika ya kuyivuza ni bo nabandi barayivuza ya ariko je bujya butumwa manifuza gutanga je nari kubivugamwe ariko sinzi ko hari bazobitanga mugabo je butumwa nayifuje gutanga nashaka ko hari ibintu bimwe byo hinduka muri society hari abantu batavuza ngo nini ngo rap si yo kuvuza nini ugasanga bashaka za ndirimbo zitambika ba DJ nibaza ko mwamaze muvyumva rap nini ngo dukora indirimbo zitambika naho nyene twazikora ugasanga ntizivugijwe ya umva nibwa butumwa mashaka gutanga je nubwo batomvuza ariko ubutumwa nabahaye bazobwumva hari gihe bazovuza abandi atari jewe cisho nifuza niterambere kuri twese nubwo jewe ushugirisha ari ngo nakuvuze ngo ntumvuza cyahe nugira ntufasha ya ivyo nibisanzwe kuri jewe gusa ubutumwa naguhaye ugushikire kuko mfise byinshi nkeneye mfise byinshi nkenya ariko hariho na ivyo wabifuza kumfasha aho bo bifuza ko tugera bifuza kongeza naho babifuza kugera muri make hacaba umwumvikano nibaza ko habaye umwumvikano ibintu biba ari bon ya ngira nkubaze tubazo tubiri wishura mu masegonda atarenga 5 rap ni ya rap ni kimwe mu muryango wa hip hop nayo hip hop ni nk'umuryango novuga uburikiyemo ibintu byinshi impano nyinshi ya ibintu bitandukanye wow thanks so much bro ndeka tugushimire wakoze gutuha umwanya ya murakoze cyane ariko ubutumwa natanze muri buja Forever filima abantu ntibabwirengagize naravuzemo abaririmbyi mvugamwo aba DJ mvugamwo aba promoter mvugamwo abafana mvugamwo abantu bategura ama evenement bategura ama show mvugamwo abantu bari bose muri buja Forever naravuzemo rero jewe sinabikoze ngo nuko hari abantu cavuga ngo nango wavuza amazina y'abana kanini jewe sivyo nashatse tu shaka bujya butumwa bahindure kuko birababaje kubona tuguma dukora tano turiko turagera kandi biva kuri twebwe tudashigikiranye nta namwe tuzofa tugeze jisho n'amasaba abantu tugira ubumwe je uzomfata fongo nuko naririmbye buja Forever yani bo ariko jewe mfise intumbero y'Ange nimba hazogira umwe ahinduka canke umuntu azokumva ubutumwa bw'Ange nibaza ko hazogira ico ahinduye afashe naka canke bagira ubumwe hagati yabo hama ibintu bigende neza twese dutere intambwe turonke twese ya kuri wewe ushaka ko bahindura iki ya ubutumwa bwose buri muri buja Forever nta kintu nakimwe nahishije naravuze byose uko biri ya jewe mvuze ati ibintu bihinduke ni byinshi byo hinduka hanini ariko ubumwe rega ubumwe nibwo bwisha ibintu byo wacu umuziki wacu twebishwe no kudaja hamwe nta bumwe dufise no hari bifese niyo yabiririmbye ngo dukora ngo iyo duhujwe nini n'amacinya canke ikiyo hateye ikizaro naka
ivyo sivyo vyari bikwiye twamenya abaririmbyi benshi kubera ko bagize ubumwe tumenya igihe nibuka za 2013 2014 nayo bwaje no mu muziki mugo naragukurikirana narabona ingene bari bunze ubumwe ivyo bidahari kuguma twidoga rero ngo nta bumwe buhari nini numva ari ibintu menga ntibikwiye kuba nta munyamahanga arimwo ni twebwe nyene abarundi dushize hamwe twubaka ubumwe bwacu twubaka igihugu cacu wayi tudashigikirana wayi tudafatana mu mugongo ni ibintu bibabaje sana ariko tu hari umunsi bazobitahura nibaza ko Imana yonyene ya yes abakunzi ba Flip TV kuri microphone yari MC Breezo ari kumwe na U1B Forever umuririmbyi ariko abikora neza cyane ariko ikibazo ca nyuma mu ntara ya Kayanza ifise commune zinga ntara ya Mende na Jenio Mvu ntara ya Kayanza yanazo nibuka yes yari MC Breezo kuri microphone behind camera ni Mr Koresha time pop